ʻi he ʻEiki. Tuʻu ʻo tali, ko au hoʻo ui, tafoki mei māmani. ʻA e tataʻanga tapu he pīsope, tau faingataʻaʻia mo e feohiʻanga, fatu e moʻui ke haohaoa, kuo ofi ʻa e ngataʻanga. Kau helo e paka ʻo e kosipeli, Ko ke uku ki ʻOku fakatapu atu pē mei heni talangata ʻiate au, fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā mo e faingamālie ko ia. Ko eni ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni, ki he weekend. ʻA ia ko heni foki pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē ʻAositelēlia ke hoko atu ʻetau polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, neongo ko e ngaahi weekend ʻe tolu mahalo ʻoku ou ʻiloʻi naʻe ʻikai ke lava fakahoko atu ai ʻetau polokalama ʻi he kiʻi folau naʻe fakahoko ʻe Faifekau, ka ʻoku ma fiefia ʻi he houa ni ke ma toe foki mai ke hoko atu ʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou muimui mai ʻi heʻetau polokalama. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu ʻi he ʻatā pea mo e leʻo ʻoku lava ke mou mātaʻia mai ʻa e polokalama, mou toki share atu pē ʻa ʻetau polokalama ke tau ʻinasi kotoa pē ai. Pea mo e folofola kuo teuteu ʻe Faifekau ke tau vahevahe ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi tatau ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Faifekau ki Senē ʻAositelēlia. Mālō ʻetau maʻu e hoʻatā ni Faifekau, ko e ʻilo ko e pongipongi eni hena. Mālō e ngāue pea mei ʻAositelēlia, naʻa mou fēfē hake Faifekau, pea mo e fāmili ki Senē? Mālō ʻaupito Solo maʻu ʻa e faingamālie koeʻuhi ke hoko atu ʻeta kiʻi polokalama anga maheni fakauike ʻoku ta fakahoko. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, mo hono Laumālie koeʻuhi ko ʻene fakahoko lelei kitaua ʻi he ʻaho ni. Fakatātā mo ia Solo ko e fonua ni ʻoku ʻea lelei ʻaupito, ʻaupito, langi tafitonga, māfana e ʻea, pea ʻoku fakaholomamata ʻa e fefonongaʻaki ʻa e kakai, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia mo e ngaahi ngafa kehekehe ʻi he fonua ni. Ko e fāmili Solo, lelei pē ʻa e fāmili, pea hangē pē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai, naʻa ku kiʻi folau ki Tonga, pea mo e hoa, mo e kiʻi taʻahine ʻe taha ʻo mau ō ʻo fai e kiʻi ngāue ʻi Tonga, ʻi he uike ʻe tolu ko eni, pea kuo ne lava ia, pea ko eni kuo u foki mai koeʻuhi ke fakakakato ʻa ʻeta polokalama. ʻE Solo, ʻoku ou fie lave pē koeʻuhi ko e uike ʻe tolu ko eni ʻoku naʻa ku ʻalu ai, pea koeʻuhi ko e tuʻunga ʻo e update ko ia ʻo e kiʻi palepale. Pea ko e tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ʻi he ngaahi fetohiʻaki fakamuimui ʻo ʻeta polokalama, pea tāpuni he uike ʻe tolu ko eni, pea naʻe mahino leva ʻoku mau tuʻu kehekehe ʻi he mahuʻinga. ʻA ia naʻe tuʻutuʻuni he insurer ia, heʻikai toe hiki ʻenau mahuʻinga mei he mahuʻinga ko ē naʻa nau ʻomai. ʻI he taimi tatau pē, naʻe ʻikai ke tali ia ʻe he fāmili, pea naʻe fai ʻa e tali fakafoki atu, ʻoku ʻikai ke mau tali ʻa e tuʻunga ʻo e mahuʻinga ʻoku nau ʻomai. Manatuʻi foki naʻa mau kole ʻa e foʻi mahuʻinga, pea ʻosi ko ia, pea ʻikai ke nau tali, pea nau toki tali kimui, ke nau hanga ʻo totongi mai ʻa e paʻanga ko ia ʻe 99,000, pea lolotonga ko ia ʻoku teʻeki ai ke u ongoʻi ʻoku māʻopoʻopo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fakapaʻanga ke na, ʻo kapau ʻoku nau nofo he lao mo e system ʻa e insurer, ʻoku ʻi ai e ngaahi paʻanga ʻoku puli, pea mei he, ʻoku ʻikai ke nau hanga fakakakato mai. Kae kehe, naʻe fai leva ʻa e fekumi ki ai, pea naʻe lava leva ke nau hanga ʻo toʻo mai ʻa e konga, ʻa ia naʻa nau fakahū mai ʻE Solo, ko e meʻa mālie, naʻe ʻikai ke mau tali ʻe mautolu foki e foʻi paʻanga ke fakahū mai, ka mau ʻohovale pē mautolu kuo tangutu ia he ʻakauni ko eni ko ē ʻa e ʻapi, ʻo mautolu. Ka ko ē kuo nau ʻosi hanga ʻe nautolu ia ʻo fakahū mai ʻa e foʻi paʻanga. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻa e inisiua ki ai koeʻuhi ke nau hanga close e faile. ʻA ia ko ʻenau ʻuhinga ia. Pea nau hanga leva fakahū mai e 90,000, 9,000, pea ʻi he taimi ko ē naʻa mau toe lāunga atu ai ko ē ki he ʻū hangē ko eni, ko e paʻanga storage. Pau ke nau totongi ʻe nautolu ʻa e storage. Ko e taha kuo pau ke nau totongi pea mo ʻemau ngaahi ʻapi nofoʻanga ʻoku mau nofo holo ai. Pau ke totongi kātoa ke nau kava ʻe nautolu ʻoku mau lolotonga mavahe mautolu mei ʻapi. Pea lolotonga ko ia, ʻa ia ko e foʻi meʻa, pea ko hono tolu. Ko e foʻi poini lalahi ia ʻe tolu, Solo, ʻa e ʻuluaki ko e storage, pea ko hono ua ko e accommodation, pea ko hono tolu leva, ko e pau ʻi he tōmui ko eni ʻaki e taʻu ʻe fā, ʻoku ʻi ai e paʻanga ʻoku totonu ke nau totongi ʻe nautolu ia hangē ha penalty fakaʻaho. ʻA ia ko e peseti ia ʻe 10, pe 20, pe 30. Kae fakatefito pē, pea mei he anga ʻo e faʻahinga tūkunga ʻo e keisi. Pea kātoa, kātoa e foʻi paʻanga ʻe tolu ko eni ʻoku pulia ia. ʻIkai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo ʻomai. Sai, nau hanga leva ʻo ʻomai pea mo e 20,000, 8,000, ko e totongi ia ki he accommodation. Kae ʻikai ke nau totongi mai ʻe nautolu e penalty ʻo e ʻaho kotoa pē ʻemau mavahe mei he ʻapi. ʻO ngaahi Solo ʻoku kiʻi ʻunuʻunu eni ia ke kiʻi loloto ange ʻa ʻemau luelue neongo ʻene fuoloa. Pea ko hono ua, pea ko hono ua, ʻikai ke nau totongi pea mo e storage. Ko e storage, paʻanga 500 ʻi he māhina. Totongi pē ʻe au. Hanga pē au totongi. Ka kuo pau ke u ʻeke au ki he inisiua. Ko hono ʻuhinga, he ko e paʻanga totonu ia ke totongi he inisiua. Kae kehe, ʻi heʻene tuʻu ko ē taimi ni, ʻohovale pē mautolu kuo tangutu e foʻi paʻanga he ʻakauni ʻo e ʻapi. Pea fakatotolo atu ko ē he meʻa, pau ʻeke ki hoku foha, pea ʻeke ki he taʻahine, pea naʻa nau, foʻi vahaʻa taimi naʻa nau mavahe ai, naʻa nau toe ʻi ai haʻanau fetuʻutaki. Tala mai ʻio, tala mai hoku taʻahine naʻa nau fetuʻutaki, ko ʻenau tā mai, ʻo nau pehē, nautolu te nau hanga ʻo tāpuni ke sai. Hanga nautolu fakahū mai paʻanga ko ia. Lolotonga tangutu ia ʻi he ʻakauni ko eni homau kiʻi palepale. Ko e meʻa leva ko ē ʻoku hoko, naʻe totonu leva pea ʻomai leva ʻe nautolu ia he kau builder, ʻenau mahino ki he kau builder ʻe kamata e ngāue he kuo ʻosi totongi mai. ʻA ia ko e mahino ko ē ʻe totongi, pehē leva he builder, te nau kamata he ʻaho 27 e māhina ni. ʻO nau leleʻi ʻenau ngaahi, mo e fakalelei ʻo e ʻapi, mo hono fakafoʻou e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fai ki he ʻapi, ʻe feʻunga mo e uike ʻe ono. Pea ko e uike ʻe ono ko ia, ʻoku ʻova atu ia ki he taʻu foʻou. ʻOva atu ia ki he taʻu foʻou. Pea lolotonga ko ia ʻemau, pea u taʻofi leva ʻa e foʻi paʻanga ke ʻoua naʻa mau ala ki ai. Ko hono ʻuhinga, kae ʻekeʻi kia nautolu, ko e hā e ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga inisiua naʻa nau hanga ai ʻo fakahū mai paʻanga. Kae ʻekeʻi kia nautolu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mou ʻomai ai lolotonga ko ia ʻoku teʻeki ai tāpuni e keisi ki heʻetau fefaiʻaki, tau pōtalanoa ʻoku fai. Pea, pehē leva ʻe nautolu, ko e ʻuhinga ʻenau fakahū mai, ko hono ʻuhinga, kae kamata e ngāue. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻomi e mahuʻinga ko ē ʻemau builder, pea ʻikai ke ʻomai e mahuʻinga ko ē ʻenau builder ko ē ʻa e inisiua, ʻomi ʻe nautolu ʻi loto mālie. Hangē ʻoku nau meʻaʻofa mai he tafaʻaki ʻe taha, koeʻuhi ke fakafiefiaʻi kimautolu. ʻO fanongo ai he tā telefoni ange ko ē ʻa e ʻofefine, pea u taʻofi, ʻoua naʻa mou ala ki he paʻanga ko ia, ko hono ʻuhinga ka leo ke foki atu. Sai, ʻo foki mai ko eni, ʻoku ʻi ai leva ʻa e foʻi kiʻi mau hopo leva ki he foʻi step ʻe taha. Kātoa, kātoa, ʻū step ko ē naʻa mau kaka mai ai, ko e foʻi final decision eni, ko e engineering builder. Pea ko e engineering builder, ko kinautolu ia te nau sivi fakaʻosi, pea ko ʻenau lipooti, ko e holoki e fale, pe ko hono fakalelei. Pea ko ia eni ʻoku mau tali ki ai. Tali e ʻinisiua, mo e pilota, mo e kautaha pilota, ʻe kamata ngāue ʻaho 27. Mai nai. Kae makatuʻunga ʻenau fakahū mai foʻi paʻanga naʻe teʻeki ai ke mau fakaʻatā atu ke nau fakahū mai paʻanga kae ʻoua leva ke maau ʻenau tali mo ʻenau ngaahi tali fehuʻi ʻoku fai ki he ʻū meʻa ʻoku mau ʻoatu, fakahū mai ʻenautolu e paʻanga. Pea hanga leva taʻofi paʻanga he ʻakauni ʻo e ʻapi, kae ʻoua leva, kae u fetuʻu, kau tau mai. Ko e tau mai ko eni, ʻo fetuʻutaki leva ki he pilota. Talamai he pilota, ko ʻetau ʻunuʻunu ʻatautolu eni ki he lao. Pilota ia ko eni ko ē ʻamautolu. Ko ʻetau ʻunuʻunu eni, ko ʻetau toki ala ʻatautolu eni ki he meʻa ko ē moʻoni ko e lao. ʻA ia ko ʻetau ala ko ē ki he lao ʻe pehē ni ia. Ko e kumi mai ʻa e kautaha, ʻa e ko e kau tama ko ia, ʻoku ʻikai ko ha kau tama, ʻoku ʻikai ko ha kau langa, ʻoku ʻikai kau langa, ka ʻoku nau ʻi he lēvolo nautolu ʻo e fai tuʻutuʻuni ki he ngaahi ʻapi ʻoku taʻefiemālie mo e ngaahi ʻapi ʻoku ke nau fakafuofua paʻanga pe fakafuofua mahuʻinga. Pea ko e kau engineering builder ko eni ʻoku mau tali ki ai, ko ia mo ʻene lipooti te ne hanga make a decision fakaʻosi. Pea kapau leva ʻe taʻefiemālie ka mau ki he ʻinisiua, ko e hū ia ko ē ki fale hopo. ʻA ia ko e tuʻu ko ē he taimi ni, tali nautolu ke kamata ngāue mo e builder ʻi he ʻaho 27, taʻofi ai au. Ko hono ʻuhinga, kae ʻomai e engineering builder ke haʻu ʻo fakamāʻopoʻopo e lipooti, pea ko e mau fanongo, ko e meʻa ko ē te ne tala mai, ko e meʻa ia. Kapau te ne tala mai, hoko atu ai pē ʻa e ngāue ia he ʻaho 27, ko e meʻa lelei ia meʻa. Pea kapau ʻe pehē mai taʻofi, kau lipooti, ko e fale ʻoku ʻikai ke toe feʻunga ia ke fai ai ha nofo. Pea ko hono holoki ia e fale, kae fai e langa foʻou. Manatuʻi Sola ʻeta kamata pē naʻa ku kiʻi talanoa atu ai, ʻa ʻeku fakakaukau ko ē ke holoki e fale. Pea pulia foki ia. Pulia ʻi loto ʻi he fefaiʻaki pē ʻa e fetuʻutaki. Ko e mau aʻu ko ē ki he taimi ni, kuo mau ʻosi māʻopoʻopo ʻa e ʻinisiua mo kimautolu, ko e tuʻu ko ē taimi ni, ko e engineering builder, ko nautolu te nau fai tuʻutuʻuni, ko e fale ko eni ʻe holoki, ko ʻene holoki ʻana ia. ʻA ia ko ʻene holoki ko ia Sola, naʻa nau fakatotolo leva ko e hā e foʻi amount ko ē naʻe ʻinisiua ki ai e ʻapi. Pea nau fakatotolo atu ʻo maʻu naʻe ʻinisiua e ʻapi ki he 480,000. 480,000 ʻemau totongi e ʻinisiua ʻi he taʻu eni ʻe 14. Pea ʻe tuʻu ko ē he taimi ni, ʻa ia ko ʻemau target he taimi ni, ko e ʻuhinga ko e holo e paʻanga ko ē naʻa nau hanga ʻo ʻomai ʻa e 90,000. Ko hono ʻuhinga, kae haʻu e engineering builder ʻo make a decision fakaʻosi, pe ko e nau hanga ʻo claim fakafoki mai foʻi paʻanga ʻe fā kilu ʻo e ʻapi. Ko hono ʻuhinga ka mau toki fai ʻemau toe langa. Pe ko ʻenau hanga ʻo holoki, ka nau fai ʻe nautolu ʻa e langa. Ko e tuʻu ia he taimi ni, pea neongo ʻene fuoloa Solo hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ke tuku pē ke tafe lelei pē ʻa ʻeta kiʻi polokalama ko hono ʻuhinga ke fakamaama pē ʻo ʻikai makatuʻunga he paʻanga pe ko e mafai, kae tuku ange ke tafe ange pe ko e hā e meʻa ko ē ʻoku finangalo e ʻOtua ki ai. Pea kapau ko e finangalo ko e repair, ko e repair. Pea kapau ko e finangalo ke ko e mahuʻinga ē, ko e mahuʻinga ē. Pea kapau ko e finangalo ke holoki kae langa, ko e meʻa ē. Solo ko e kiʻi update nounou pē mei he foʻi uike ʻe tolu ko eni ʻoku mavahe. ʻA ia ko e tuʻunga ē ʻoku mau ʻi ai, naʻe tonu ke kamata ʻaho 27 e meʻa ʻi heʻenau fakahū mai paʻanga, ka taʻofi e paʻanga, kae ʻoua leva ke hū ʻa e engineering builder ʻo ne fai tuʻutuʻuni ʻene lipooti ki he ʻinisiua, pe ko ʻene pehē ʻena ʻe ia, ʻoku ʻikai toe feʻunga e fale ke fakanofo. Kau fakafoki atu Solo, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ko e talanoa fakafiefia ia. He ʻoku meʻa pē he kāinga ko eni ʻoku nau muimui mai he polokalama. ʻA e makatuʻunga foki ʻoku ta update ai ʻa e tuʻunga e fale talu eni mei he taʻu ʻe taha kuo ʻosi ʻeta update mai meʻa kotoa pē ʻo haʻu ʻi he ngaahi ngāue ko eni ʻoku mou fakahoko, ʻi he taumuʻa foki naʻa ta taumuʻa ki ai, ka ʻoku ʻi ai ha niʻihi hotau kāinga ʻoku uesia he palopalema tatau, ko e founga eni ʻoku ke fakahoko ki ho ʻapi, pea ko e neongo ʻene kiʻi lōloa, luelue, pea mo e take e time, ka ko eni kuo aʻu, kae aʻu pē ki he fakaʻosinga, ke maʻu ʻa e tali ko ē ʻoku fiemaʻu, ko e hā e finangalo ʻa e ʻOtua ki ai hangē ko e fakamatala ʻoku ke ʻomai ka ʻoku fakafiefia, ko eni kuo ofi ʻaupito Faifekau, ke aʻu ki he ngataʻanga pe ko e nau hanga ʻo fix e ʻapi, pe ko e holoki ʻi he tuʻutuʻuni ko ia ʻa e civil engineering ʻoku ne aʻu ko ē ke fai ʻa e hono vakai pe tuʻunga falalaʻanga mo e kei mālohi e fale pe ko e tuʻunga lelei ke kei hoko atu pe ko e taimi ke tuku hifo kae lava ke toe langa foʻou, ē. Ka ʻoku fakafiefia ʻaupito Faifekau. Ka kimuʻa ke ta kiʻi hoko atu ki he konga ko eni, hono ua ko ia ʻa e polokalama fakalaumālie ʻaho ni. ʻOku ou loto pē ke u kiʻi foki muʻa ki he tafaʻaki ko eni ke meaʻi pē Faifekau kuo maau e kau kanititeiti fili Fale Alea. ʻA ia, kuo maau e ngaahi vāhenga ia, ʻa ia naʻe toki maau pē ʻaho 9, ʻaho 9 ko eni māhina ni. ʻA ia ko e toki ia tāpuni ʻa e kau kanititeiti kotoa pē ʻi he ngaahi vāhenga. Ko e ngaahi vāhenga ia ʻoku tokosiʻi e kau kanititeiti ki ai, tatau toko ua. Ko e ngaahi vāhenga toko tolu. Pea ngaahi vāhenga ia ʻoku ʻalu pē toko ono, toko fitu. Hangē ko Tongatapu 6, toko ono nautolu, Tongatapu 7, toko fitu. Toko fitu atu mo Tongatapu 8, ē. Ko e ngaahi vāhenga ia ʻoku fuʻu tokolahi ʻa e kau ʻi ai. Pea fanga kiʻi vāhenga ia ʻoku tautau toko ua pē mo tautau toko tolu. Ka ke, ko e taimi longoaʻa pē foki eni ʻa e kemipeini ke sio he social media, ʻalu e meʻa kehekehe pea. Ko e ʻū meʻa moʻoni, fio atu pē mo e ʻū meʻa pē ia, ko e tolo pelepela pē ia, ko e faʻahinga natula pē ia ʻo e meʻa ʻi he social media. Ka ʻoku ou fehuʻi foki naʻe kei Tonga. Ko e ʻuhinga ko e uike tolu ko eni ʻo e kuo ʻosi, naʻe kei ʻi ai pē, naʻe kei Tonga, naʻe kei ʻi he atmosphere. Ko e taimi foki ʻe taha ʻoku tau nofo ʻi muli ni Faifekau. Pea tau sio ko ē ki he lahi e longoaʻa, pea tau pehē pe ʻoku fēfē nai hotau kiʻi fonua he fuʻu longoaʻa. No ko tautolu pē muli ni longoaʻa pē ka ʻoku fiemālie pē ʻa Tonga ia, ke nau tokanga nautolu ke ʻoku fai pē ʻenau ngāue, ka naʻa ke fakatokangaʻi he uike tolu ko eni Faifekau. ʻOku ʻi ai ha faʻahinga meʻa fakapolitikale, ha ngaahi laka, mo ha ʻū meʻa pē ʻoku hoko ʻi Tonga, pe ʻoku femoʻuekina pē kakai ia heʻenau ngaahi ngāue angamaheni, tautolu pē ʻoku longoaʻa atu he social media mei muli ni. Ko e talanoa mālie ʻoku ke fai Solo pea ko hono moʻoni pē ʻona ia ʻa ena ʻoku ke fakamatala mai. Ko e aʻu kita ki Tonga ʻoku ʻikai ke te fanongo kita ha longoaʻa ai. ʻOku te toki haʻu kita ʻo ʻilo ʻi muli ni ʻa e longoaʻa. Ko ia. Koeʻuhi, he neongo ʻoku fou e longoaʻa ʻi he Facebook pea mo e ngaahi mītia fakasōsiale. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ke fai ha fekoloʻaki ia pe ko hanau feleaʻaki pe ʻoku fai. Mahalo pē kapau pē ʻoku fai fakalongolongo pē Solo. Ko ia. Ka koeʻuhi ke he fuʻu uike tolu ko eni naʻa ku ʻi Tonga ai, ʻoku ʻikai ʻaupito ke te fanongo kita ha taha ʻoku talanoa fili, ʻoku talanoa meʻa. ʻOku peisi e talanoa fili ia ʻi muli ni. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga, ʻoku ʻi ai hano ʻuhinga ʻoku peisi ai ʻi muli ni. He ko tautolu ʻoku tau hanga laku e moveuveu ki Tonga. Ē, ʻoku maau pē fonua ia. Pea ko hono moʻoni ʻona, ʻoku hangē pē ko ʻeku sio hifo ko ena he mītia, koeʻuhi ko e kiʻi tuʻu kehekehe ko ena ʻa Lavu pea mo Piveni, ʻa e minisitā polisi, ē? Ka koeʻuhi ko hono malaʻe pē ʻona ia, he ko ʻenau fakataha, ʻa pē ia ʻanautolu pea fai ai e tō kehekehe. Ka ko e meʻa ko ē ke te hū holo, mahalo pē naʻa ko e faikava Solo, ka ʻoku ʻikai foki ko ha tangata au ia ʻoku ou tali au e maumau taimi ko ia ko e fai inu kava. Ko ia. Ē, pea ʻoku kau e inu kava ia he meʻa ʻoku ou taʻefakatohitapu ia kiate au, ha kakai ʻoku ō ʻo inu ʻo aʻu ki he fuʻu kau faifekau. ʻŌ konā taʻeteuteu e malanga, pea toki kaka pē ʻo malanga konā hifo. Ē, pea ʻoku ʻikai pē ko e meʻa ia ke u tali ai faʻahinga fakafeohi ko ia. Kiate au ia, ʻi he mahuʻinga ko e Tohi Tapu, ko ʻete nofo ʻo fakalaulauloto ki he moʻoni fakatohitapu, pea feingaʻi ʻa e Tohi Tapu ke sino mai hoto ʻulungaanga ʻoku fakalotu e meʻa kotoa pē ʻoku te fai. Kae kehe Solo, ko e hangē ko hoʻo fehuʻi, ʻoku mahino ʻaupito ko e fili eni ia ʻe makehe ange. ʻO hangē ko hoʻo lau. Toko ono atu ʻa ono, pea toko fitu atu ʻa fitu. Solo, kuo ʻosi maau e kakai ia. Ko ia. ʻOsi maau e kakai ia. Ko e ngaahi tālanga ia ko eni ʻoku fai he meʻa, ko ʻenau meʻa naʻa nau fai ko e fakaveve, mo hono tuki mo hono nofo e vākovi, mo e feleaʻaki, mo e felongolongoi. Ka koeʻuhi ko e foʻi palopalema ia ʻoku masiva ai ʻetau lele ko eni he politikale. Koeʻuhi ko ʻenau nofo ke feleaʻaki, ka ʻikai ke nau ukufi e melino. Ko ia. Fakatokangaʻi pē koe he taimi ni he meʻa. Ko e puleʻanga foʻou ko eni, ʻi he fakamāʻopoʻopo ʻaku ia ʻo ʻikai ko au ko e Tohi Tapu. Ko ia. Pea ʻoku kei moʻoni pē Tohi Tapu ia. ʻOsi maau e fili ia. ʻA e konga lahi e fonua. Ko kinautolu eni ʻoku taʻefiemālie mo kape holo, ko kinautolu pē ia ʻoku nau kapeʻi pē ʻe nautolu kinautolu. Ka koeʻuhi kuo ʻosi maau e kakai, maau ʻenau fili, ʻi he mahino kia au ʻa e nonga e fonua ia, ʻoku ʻikai ke nau toe nofo nautolu ʻo lau ko hai ke fili ʻa meʻa mo hai, mo hai, mo hai, mo hai. Ko ia. Ko e anga ia ko ē ʻeku sio he uike tolu ko eni Solo, tuku kehe pē fale kalapu, ʻai pē ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻikai ko ha hala ia ʻoku ou manako ke u ʻalu ʻo fou ki ai, ʻi he tuʻunga ʻo e ʻaho ni. Koeʻuhi ke fakamāʻoniʻoni ʻa e moʻui pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku mahuʻinga ke te tangutu ʻo nonofo melino mo e kakai. Ko ia. Kau fakahoko atu. ʻIo, Faifekau, ko e fēfē tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e Sāpate, tau angamaheni foki he taimi ko ē, pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ke faʻa folau pē ki Tonga. ʻI hoʻo fakatokangaʻi ko ia ʻa hono tauhi e Sāpate ʻi Tonga, mo e ngaahi polokalama ʻoku lava ke fakahoko he Sāpate, ʻoku ʻi ai ha fuʻu liliu mei he taimi ko ē, pe ʻoku meimei tatau pē ia mo e folau ko eni ʻoku ke fai, he uike tolu ko eni ʻoku ke ʻi Tonga ai. ʻIo, ko e uike ko eni ʻe tolu naʻa ku ʻi ai, naʻe ʻikai ke u ʻi ha falelotu pē ʻe taha. Naʻa ku ʻalu ʻo nofo ʻi Haʻutu, pea u ʻuluaki Sāpate, pea u hū ʻo malanga, ʻo maʻu malanga e Siasi Tonga ko ē ʻanautolu. Pea koeʻuhi ʻoku ofi ange pē ia ki he ʻapi naʻa ku nofo ai. Sāpate ʻe taha, pea u toki lele mai ki kolo, haʻu ʻo maʻu lotu ʻi kolo. Pea Sāpate fakaʻosi, pea u maʻu lotu ʻi Houma. Pea ko ʻeku, ʻi heʻeku sio ko ē ki he tōʻonga fakalotu, mo e moʻui fakalotu, ʻoku ʻi ai e fuʻu liliu lahi ʻaupito, ʻaupito ia mei he angamaheni. Pea ʻoku ou tui pē au ia, ko e taimi pē eni ia Solo. Ko e taimi pē eni ia he kapau ʻoku liliu e taimi, he ʻikai lava ha taha ʻo puke. Kuo pau ke liliu e taimi, ko ʻene ʻunu pē taimi, ʻunu e ʻulungaanga, tōʻonga moʻui, ʻulungaanga fakafonua, meʻa kotoa, ʻekonōmika, ko e hā pē ha malaʻe kuo pau ke ʻunu ia, koeʻuhi ʻo lue fakatatau ki he taimi. Mahino ʻaupito hono fai e lotu ē Solo, kae mahino ʻaupito masiva tangata. ʻA e masiva tangata Saione he ʻaho ni, ke maʻu ʻa e kakai ko ē naʻe tuva he hotau kuonga, hotau taimi. Naʻe maʻu ai e mātuʻa, ka nau ka lotu kuo te ʻosi mei hū ai pē kita ki hēvani. Ko e kau lotu ia ko e taimi ni, ko e taimi ko ē ʻoku te fanongo ai ki he lotu, ʻoku hangē haʻane lea taʻetaau ʻana ki he ʻOtua tapu. ʻA ia ko e faʻahinga moʻui pehē, ko e faʻahinga moʻui pē ia ʻoku hangē ha fotokopi. Mole ʻolisinolo ia. ʻA e foʻi meʻa ʻata totonu. Ko e hangē pē ha foʻi fotokopi, ko e foʻi angamaheni pē. ʻA e ō tā hiva, ʻa e hiva, ʻa e malanga, ʻa e ʻū meʻa. ʻOsi ko ia, ko e laumālie ko ē lotu naʻa tau ʻutu mei heʻetau fanga kui mo ʻetau mātuʻa, ʻe te ongoʻi māfana he meʻa ko e lotu. Mole ʻaupito mei falelotu Solo. Mole ʻaupito ia mei falelotu. Pea meʻapango pē koeʻuhi ʻe teʻeki ai ke hū au he ngaahi siasi, hangē ko e siasi fakapenitekosi, pe te u hū he siasi Māmonga mo e meʻa, koeʻuhi naʻa ku ʻi ai pē ha falelotu ia, ʻoku nau kei pukepuke pē nautolu e foʻi māfana ko ia. Ka ko e talanoa eni falelotu ʻe tolu, Siasi Tonga, Siasi Uēsiliana, pea mo e Siasi Penitekosi ʻi Pahu, naʻa ku hū ai, pea u mahinoʻi leva e mole ʻa e fuʻu ivi fakalaumālie ʻo e Tohi Tapu mei hono fai e lotu. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai, mo hono kiʻi update pē tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi kaveinga ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. Tonga, ka ta hoko muʻa ki he konga hono ua ʻeta polokalama, ʻa ia ko e konga fakalaumālie ʻi he kaveinga ko e talaʻofa ʻo e hoko mai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ka te u tuku atu kiate koe Faifekau. Solo, mālō, koeʻuhi ka ta hoko atu ki heʻeta konga fakaʻosi ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻo e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Ko e kaveinga ē kuo ke tuku mai, talaʻofa ʻo e hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku toʻo hono lēsoni meia Sioeli vahe 2 veesi 28, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he palōfita: Pea ʻe hoko ʻi he kuonga kimui, te u lilingi ʻa hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē, pea ʻe palōfisai ʻe homou ngaahi foha, mo homou ngaahi ʻofefine. Ko e mātuʻa ʻomoutolu te nau faʻa misi, ko e kau talavou ʻomoutolu te nau mata vīsone. ʻA ia ko e kaveinga talaʻofa ʻo e hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau mahinoʻi ʻa e foʻi kaveinga ko e talaʻofa, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ui ko e talaʻofa, pea ʻoku mahino leva, ko ha faʻahinga ongoongo ʻoku muʻa mai, pea toki sino mai ʻa e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai. ʻA ia ko hono tala mai ʻo e kosipeli, ʻe ʻi ai e foʻi talaʻofa. ʻE ʻi ai e foʻi talaʻofa ʻe hoko mai. Pea ʻoku mālie ʻaupito ʻene tuʻu ʻi he tohi ko ena ʻa Sioeli. He ko Sioeli ko e palōfita ia naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻi he taʻu ʻe 400 K.M. ʻI he fakafuofua ko ē ʻa e kau fakatotolo, naʻa nau pehē ko e taʻu ʻe 400 K.M. ko e senituli 9 ia. Pea naʻe hoko ai ʻa e kuonga, pea mo e taimi ko ia ʻo Sioeli, ʻa eni ko e palōfita ko eni. ʻI he fakafuofua ia ʻa e kau fakatotolo. Ko ʻene tangataʻeiki, ko e tangataʻeiki ko Petueli hono hingoa. Pea ʻoku ʻikai ha fuʻu fakamatala fēfē ʻa e Tohi Tapu ʻo kau ki he hisitōlia ʻo Sioeli. Ka ko e taimi eni naʻe kamata ke mafola ai ʻo movete ʻa e kau Siu ʻi he ngaahi fonua kaungāʻapi, pea ʻikai ngata ʻi he ngaahi fonua kaungāʻapi, ka naʻe mofele mo movete atu ki māmani kātoa. ʻOku maʻu hano potutohi fakamoʻoni meia Sioeli vahe 3 veesi 1 mo e 2. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e fakalea ʻa e Tohi Tapu. He vakai ʻi he ngaahi ʻaho ko ē, mo e kuonga ko ia, ʻa ia te u liliu ʻa e pōpula ʻo Siuta mo Selusalema. Te u toki tānaki ʻa e ngaahi kakai ko ē kotoa, pea te u ʻohifo kinautolu ki he teleʻa ʻo Sihosafate. ʻOku fai fakamaau ʻa Sihova, pea te u hopo mo kinautolu ʻi ai. Koeʻuhi ko hoku kakai, ko hoku tofiʻa ko ʻIsileli, ʻa ia kuo nau fakamoveteveteʻi ʻi he ngaahi puleʻanga. Fakatokangaʻi e foʻi meʻa ko ē naʻa ta talanoa ai kimuʻa, ko hono toʻo mai ia ʻe Sioeli ʻa e foʻi vahaʻa taimi ko ē naʻe hoko ai e longoaʻa moveuveu ʻo aʻu foki ki he movete ʻa e kau Siu, ʻa ia naʻa ku hā ʻia Sioeli vahe 3 veesi 1 mo e 2. Ko hono ui ʻo Sioeli ʻo makatuʻunga ʻi he hifo mai ʻa e fanga heʻe mo e hoko mai ʻa e fuʻu laʻā lahi. ʻA ia ko e fakatokanga ʻe he fuʻu laʻā lahi ko ē naʻe tō mo e fanga heʻe, ʻoku houhau ʻa Sihova ki Siuta pea mo ʻIsileli. Ke nau fakatomala, pea nau ʻaukai, ʻo nau lotu kia Sihova, kae tolona ʻa e malaʻia. Fakatokangaʻi ange Solo e mahuʻinga ʻo e fakatokanga ʻa e palōfita ko eni ko Sioeli, ʻi he vahaʻa taimi naʻe houhau lahi ai e ʻOtua ki ʻIsileli, pe ko e kau Siu, pea ne hanga fakaʻatā e faʻahinga monumanu ko eni ko e heʻe, ʻinisēkite ko eni ko e heʻe, ʻo ne hanga keina ʻa e ʻakau mo e ʻakau fua kotoa pē ʻo e fonua mo hono lau, ʻo aʻu foki ʻo teketeke fua ʻa e ʻakau mo e ʻū meʻa ka faingataʻa ke toe maʻu ha meʻatokoni mei he ʻakau ʻi he foʻi taimi ko eni. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻe lōmakiʻi ʻaki ʻa Siuta, pea mo ʻIsileli, ʻaki e fuʻu laʻā lahi faufaua, pakukā ʻa e funga ʻo e fonua. Solo, ʻoku tau lava ʻo sio heni ki he mafai ʻo e ʻOtua, pea ʻoku lava heni ke tau hanga ʻo ʻanalaiso ʻa e meʻa ʻoku talanoa mai ai e kuonga e palōfita ko Sioeli ʻo makatuʻunga ʻi he hifo mai ʻa e fuʻu fangaheʻe ko eni, pea mo e fuʻu laʻā fakavalevale ko eni, pea ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ai ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, pea tā ko e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene lea. Pea ko e mahuʻinga ia ko e, pea ko e kole ena naʻe fai ʻe Sioeli he fuʻu taimi faingataʻa ko eni. ʻA hono keina e ʻakau he heʻe, pea ʻikai ngata ai, kae toe tō mo e fuʻu laʻā lahi faufaua, pakukā, pea hefo e funga e fonua, pea ko e mahuʻinga ena ʻo e tangi naʻe fai he palōfita. Ko e kole ʻe he palōfita ki he kau Siu pe ko ʻIsileli, ke tau fakatomala muʻa mo ʻaukai, pea tau lotu kia Sihova, kae tolona ʻa e malaʻia ko eni ʻoku tō he funga e fonua. Ko e meʻa tatau mo ia ʻe Solo ʻoku ta sio ʻaki ki he kiʻi fonua tupuʻanga ki he Tonga, ʻa e mahuʻinga, ʻo e mahuʻinga ko ē ke nau fakatokangaʻi ʻoku ʻikai māvae tangata mo ʻene fokotuʻutuʻu mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea neongo ʻe hoko mai ko e tsunami, pea neongo ʻe hoko mai ko e pā e moʻunga afi, pe hoko mai ko ha afā, pe ko ha ʻahiohio, ka ke nau fakatokangaʻi ʻoku kei pule pē ʻa Sihova ʻi he ʻunivēsi. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke fakasiʻisiʻi ʻetau talanoa ʻi he meʻa ʻo māmani mo ʻetau ʻilo fakaetangata, ka tau feinga ke tau hanga ʻo fakamāʻopoʻopo hotau loto, ke tau nonofo melino. Ke tau nonofo melino. Pea tuku ke fakamaau totonu ke fai, kapau ko e fakamaau totonu ko e kakai, tuku ange ki he kakai, pea tau tui ko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻe fou mai ʻi he tokolahi ke ikuna mo mole pe taʻeikuna. Kae kehe, ko e talanoa ʻo afe ki ai koeʻuhi, ko e fuʻu faingataʻa ko eni naʻe tō ʻi ʻIsileli. Ko hono ui ʻo Sioeli, ʻo makatuʻunga ʻi he hifo mai ʻa e fuʻu fangaheʻe ko eni, pea mo e hoko mai ʻa e fuʻu laʻā ko eni, fuʻu laʻā lahi fakavalevale ko eni, ko e fakatokanga ki he tō ki Siuta, pea mo Selusalema, ke nau fakatomala ʻaukai, pea nau lotu kia Sihova ke tolona ʻa e fuʻu malaʻia ko eni. Ko e anga ia e tui e kau Siu, ka tō mai ha tautea ki he fonua, ko e mala ia ki he fonua. Ko e talaʻofa pea mo e tāpuaki, mo e hifo e Laumālie ki he kakai, ki he kakai kotoa pē, ʻoku pehē ʻe Sioeli, ʻe fakamāuʻi ʻa e kakai kotoa pē. Pea ʻe maʻu monūʻia ʻa e kakai ʻo Siuta mo Selusalema, ʻe tolona pea mei he kuonga ki he kuonga. Fakamoʻoni meia Sioeli vahe 3 veesi 20, ʻa ia ʻoku pehē e folofola, ka ko Siuta, ʻe nofoʻia ia ʻo taʻengata, pea ko Selusalema ʻi he toʻutangata ki he toʻutangata. Hanga ʻe Sioeli ʻo fakamahino, ʻe ʻi ai e talaʻofa. Fakatokangaʻi ko e toki ʻasi ena e foʻi lea talaʻofa. ʻOku ʻasi ia ʻi he konga ko ena. Ko e talaʻofa mo e tāpuaki ʻo e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he kakai kotoa pē, ʻoku pehē ʻe Sioeli, ʻe fakamāuʻi ʻa e kakai kotoa pē, pea ʻe maʻu monūʻia ʻa e kakai ʻo Siuta mo Selusalema, pea ʻe tolonga mei he kuonga ki he kuonga. ʻA ia ko e foʻi talaʻofa ena ʻoku hū mai. ʻOsi pē fuʻu loto mamahi ʻa Sihova, pea houhau lahi ʻa Sihova, he talangataʻa ʻa ʻIsileli, pea talangataʻa mo e kau Siu, pea mo Siuta. Konga hono ua, kuo fakamahino mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni e foʻi talaʻofa, tala mai ʻa hena, ko e foʻi talaʻofa ʻo e tāpuaki, koeʻuhi ʻe hifo e Laumālie ki he kakai kotoa pē, ʻoku pehē ʻe Sioeli, ʻe fakamāuʻi ʻa e kakai kotoa pē, pea ʻe maʻu monūʻia ʻa e kakai ʻo Siuta mo Selusalema ʻe tolonga mei he kuonga ki he kuonga. Tō mai e talaʻofa ʻi he lea mo e malanga ʻa e palōfita. Tala mai, konga kimuʻa, tala mai ʻa e houhau lahi ʻa e ʻOtua, ʻo ne hanga ʻo tukuange mai ʻa e heʻe, tukuange mai mo e laʻā lahi, ʻo ne hanga ʻo maumauʻi e funga fonua. ʻOsi pē ko ia, hū mai leva e talaʻofa ia hena. ʻIa Sioeli pē, pehē leva ʻe Sioeli, ʻe tō e talaʻofa. ʻE tō, neongo e faingataʻa, neongo ʻa e ngaahi faingataʻa kuo inumia he fonua, ka ʻe tō mai ʻa e talaʻofa, ʻe Solo, pehē pē anga ʻetau fononga he lotu, mo ʻetau fononga he moʻui ni. Taimi kotoa pē te tau fetaulaki ai mo ha mamahi mo ha faingataʻa, pea tau mateuteu ʻe tō mai hono monū mo hono tāpuaki. Naʻe pehē pē fakakaukau ʻa Sīsū ki he kolosi. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo inu e mamahi kotoa ʻo e kolosi. Ko ʻene naʻe ʻikai tokanga ki he mamahi mo e faingataʻa ko ia ʻa ē ʻe ikuna ai e tēvolo ke ne hanga tuki faʻo ia he kolosi. Ka naʻe tokanga ia hili ʻa e kolosi, ʻoku ʻi ai e kalauni ʻoku muimui mai. Pea ko e meʻa naʻe sio fakalaka Sīsū ki ai ʻi Kalevale. Naʻe ʻikai ke sio ia ki he nunuʻa e kolosi, ka naʻe sio ia ki he melio e kalauni. ʻA ia, ko e foʻi sio tatau, ʻa ena ʻoku ou fakamatalaʻi atu ko ena pea meia Sioeli. Ko e talaʻofa pea mo e tāpuaki ʻo e hifo e Laumālie ki he kakai kotoa pē ʻoku pehē Sioeli ʻe fakamāuʻi ai ʻa e kakai kotoa pē, pea ʻe maʻu monūʻia e kakai ʻo Siuta, Selusalema, ʻe tolonga ʻo kuonga ki he kuonga. Tohi Fakamoʻoni ko Sioeli vahe 3 veesi 20, fanongo ki he foʻi tāpuaki ia ʻoku fakamoʻoni mai ai e Tohi Tapu. Ka ko Siuta, ʻe nofoʻia ia ʻo taʻengata. Pea ko Selusalema, ko e ki he toʻutangata, ki he toʻutangata. Ko e fuʻu foʻi monūʻia ena, ko e fuʻu foʻi tāpuaki ena, ko e kalauni ena, hili e faingataʻa mo e mamahi mo e tangi mo e toe. Hoko mai ʻa hono tāpuaki, ko e tāpuaki ena kuo nau aʻusia. Ko e talaʻofa ena, ʻe fakamoʻui ʻa Selusalema pea mo Siuta ʻo laulau toʻutangata. Pea ko e foʻi tāpuaki ia ʻo e talaʻofa mei he fuakava motuʻa. Ko e talaʻofa ko eni ko hono hoko mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he kuonga ʻo e fuakava motuʻa. Fakatokangaʻi ange Solo, ko e talaʻofa ko eni, ko e hoko mai ia ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he kuonga ʻo e fuakava motuʻa. Ka ko e tala fakapalōfita, ko e tuhu ia ki he fuakava foʻou. Ko e tuhu ia kia Sīsū Kalaisi, pea mo e, ko e Mīsaia. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku toki fakakakato he fetongi ʻOtua ʻi he pekia ʻa Sīsū kakano, ʻa e hoko mai e Laumālie ko e taukapo, ke ne hanga ʻo fakakakato mo fakamanatu ʻa e ngāue kotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Maʻu kātoa ia ʻia Ngāue vahe 2 veesi 16, pea mo e 17. ʻE hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi, ko hotau tataki, mo hotau fakamaama, mo hotau fakamoʻui. Ko e fuʻu foʻi kakano ena e talaʻofa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatokangaʻi ʻeta kaveinga, talaʻofa ʻo e hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko mai pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻomai ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi ʻa e ngaahi monūʻia mo e ngaahi tāpuaki ko ena ʻoku ʻinasi ai koe, ʻinasi ai au. ʻInasi ai e valevale, ʻo aʻu ki he mātuʻa vaivai. ʻOku ʻinasi ai e poto, ʻoku ʻinasi ai e vale. ʻOku ʻinasi ai e houʻeiki, pea mo e tuʻa. ʻOku ʻinasi ai e haʻa tuʻi, pea mo e kau nōpele. Kakai kotoa pē, kakai ʻoku ngāue he puleʻanga, tōkanga, ko fē pē ha tapa ʻi māmani, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻo e tangata, mo e faʻahinga ʻo e fefine, kuo nau aʻusia ʻe nautolu ʻa e fuʻu foʻi ivi mo e fuʻu foʻi mālohi ko ia ʻo e talaʻofa ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe hifo ʻaki ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi. Ko hotau tataki, Hoko mai Laumālie ko ia te ne tataki kitautolu. Palopalema ia Tonga he ʻaho ni Solo. ʻA eni ʻoku tuku atu mei he polokalama. Ko ʻetau palopalema vaivai ʻetau hanga ʻo fakaʻatā ʻa e Laumālie ke hū mai ʻo tataki ʻa e fāmili, ʻa e siasi, ʻa e fonua, ʻa e puleʻanga. Pea naʻa mo ʻete moʻui fakafoʻituitui, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ke fie fakavaivaiʻi koe, pea mo au, ke tukuange ki he Laumālie ke ne fai hotau tataki. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e faiva ena ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono fakamaama e fakapoʻuli. Ko e taha ia he faiva ola kuo fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene hanga fakamaama e hala mo e ʻalunga ʻo e tangata, fāmili, siasi pea mo e fonua. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ne hanga kātoi ʻaki ʻene fakamoʻui. Ne hanga fakamoʻui e mate. ʻOku ne hanga fakamoʻui e mahaki. ʻOku ne hanga ʻo fafanga ʻa e fiekaia. ʻOku ne hanga ʻo fakahaofi ʻa e kakai faingataʻaʻia. Pea ko e faʻahinga natula ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Maʻu kotoa ia meia 2 Tīmote vahe 3 veesi 16. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e Tohi Tapu. Lau ʻa e Tohi Tapu, ʻikai ko e lau eni ʻa e polokalama. ʻOku ʻikai ko e lau eni ʻa e motuʻa ni, ko e lau ʻa e Tohi Tapu. Ko e potu folofola kotoa pē kuo fakamānavaʻi pea mei he ʻOtua. ʻOku ʻaonga foki ki he akonaki, fakaʻilo hala, ki he fakatonutonu, ki he ngaohia ke māʻoniʻoni, koeʻuhi ke tuʻu kakato ʻa e tangata fakaʻotua kuo ʻosi sāuni ia ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi ki he ngāue lelei fuli pē. Ko e pekia naʻe fai ʻe Kalaisi, ko ʻene tō ia e maka, maile, ke fakamanatu ʻaki ki he ʻunivēsi mo e kolope, mo e faʻahinga e tangata, ʻosi fai ʻe ia e sāuni he kolosi. ʻOsi fai ʻe ia e sāuni. Pea kuo ta hao taua mei he fai sāuni. Palopalema ia ʻoʻou mo au he ʻaho ni. Ko ʻeta tuʻu hake ke ta fetongi ʻOtua, ke ta fie ʻOtua, ke ta hanga fetongi ʻa e fai sāuni. Tuku e fai sāuni ki he ʻOtua. Tuku e fai sāuni ki he Tohi Tapu. Pea tuku e fai sāuni kia Sīsū, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ngaahi mafai pē ia ʻo e fai sāuni. Pea ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fetongi ʻaki ʻa e kovi kotoa pē mo e angahala kotoa pē ʻa e tēvolo, ʻoku ne fetongi ʻaki e ngāue lelei fuli pē. Fai kovi mai pē tēvolo, fai lelei atu pē ʻa Sīsū. Taʻefakamolemole mai pē tēvolo, fakamolemole atu pē ʻa Sīsū. Ko e tonu ia e moʻui ʻa e tangata, ke tau ʻoʻi ʻa ʻetau moʻui, ke tau fononga fakataha, topuvaʻe taha, pea mo e topuvaʻe ʻo Kalaisi, he ko e hala fononga ʻoku fou ʻa Kalaisi, ʻoku fakatupu melie, pea fakatupu moʻui. Ko e kuonga eni ʻo e tau fakaʻosi, ko e kuonga eni ʻoku tau fakaʻosi ʻa e palōmesi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kuonga ko eni ʻo tautolu. Ko e kuonga eni naʻe lea ki ai ʻa Sioeli. Kuonga ʻoʻou mo au. Ko e kuonga eni. Te u lilingi hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē. ʻOku tau tofuhia kotoa pē ʻi he meʻaʻofa foaki mai mei he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻOtua pehē ia, Solo. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻOtua ia ʻe fakamoʻui. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻOtua ia ʻe fakafiefia. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻOtua ia ʻe fakapoto. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻOtua ia ʻe fakamolemole. Kātaki, ʻe aʻu aʻu e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e mālie taha ʻa e talaloto ko ē ʻa Sioeli. ʻOku toe fakamanatu mai pē ia he tohi Ngāue, ʻi he Fuakava Foʻou, ʻi he tohi Ngāue vahe 2. ʻOku toe fakamanatu mai ai pē ʻa e foʻi meʻa tatau pē. ʻA e mahuʻinga ko ē ʻo e fai palōfisai, ʻa e misi pea mo e mata vīsone. ʻE Solo, kuo u ʻosi fanongo tonu ʻi he polokalama ʻa e kau maʻu toketā Tohi Tapu. Kuo nau heʻaki he Facebook ʻa, ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ki he meʻa ko e tala laumālie. Pea ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he mata vīsone pea mo e misi mo e palōfisai. Ka ko e fehuʻi mei he polokalama ni. Naʻe vīsone ʻa ʻAisea. Naʻe vīsone ʻa ʻIsikeli. Naʻe vīsone ʻo aʻu kia Sione he motu maka ʻi Pātimosi. Mei he Tohi Tapu, Nepukanesa naʻe misi. Ki he fuʻu louhiʻi nima kuo haʻu ʻo tohi he holisi. Meʻa ni, ko e kuonga pē kau palōfita ʻoku nau fai ʻa e misi, mo e palōfisai, pea mo e mata vīsone. Ko e vaivaiʻanga ia e lotu he ʻaho ni Solo. Ko e ʻikai ke tau loto māʻulalo ke tau tali. ʻOku ʻi ai fele ʻa kau palōfisai hotau toʻu tangata. Fele ʻa kakai ʻoku tala meʻa ʻo tuʻa fou he misi. Fele ʻa kau māʻoniʻoni ʻoku nau mata vīsone. Ka ʻoku mou tāfuʻua e motuʻa ni he polokalama ni, ko ʻenau hanga taaʻi, ʻosi ko ia, Solo, ko e talanoa kovi eni, kae afe mai, kae kiʻi tuʻu ai, kae afe mai. Naʻa ku faiako ʻi he loto fāmili ʻataʻatā pē, ko e toko tolu naʻe ʻi ai, naʻe hifo ai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono fakamoʻoni ia, ʻoku lava hotau toʻu tangata mo hotau kuonga, ke tau fai e meʻa tatau ʻo hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e fehuʻi, ka ko e hā e ʻuhinga, kuo fakaʻikaiʻi ai he kau ako mataotao, ʻoku toe maama ange fakaʻatamai. Ka nau pehē nautolu, ko ena kuo ʻosi tala pē ʻe Sioeli ia. Tala pē ʻe Sioeli ia koeʻuhi, pea ʻe hoko ʻi he kuonga fakamui, ʻuhinga mai ko hotau taimi, ko hotau kuonga. Te u lilingi hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē, pea ʻe palōfisai hoʻomou ngaahi foha, mo hoʻomou ngaahi ʻofefine, pea mo hoʻomoutolu, te mou faʻa misi ʻa e mātuʻa, pea ko e kau talavou te nau mata vīsone. Ko e toʻu tangata ʻo e ʻaho ni ʻoku totonu ke toe lelei ange ʻetau lotu Solo, ē? ʻOku totonu ke toe tokolahi, māʻoniʻoni ange. ʻOku totonu ke melino, ke lata, ke leta e melino ʻi Tonga. Fakatokangaʻi e teu fili ko eni, ko e katakata ʻa Nifotea. Ko e fetaulaki ʻoku ʻikai ha loto melino, ha loto fakatōkilalo, ʻoku ʻikai ha loto feʻofaʻaki. Ko e palopalema Tonga, masiva e funga e fonua ʻi he melino. Pea masiva ʻa e toʻu tangata ʻi he kātaki. Palopalema ia. He kapau naʻa tau maʻu e loto fakamelino mo e loto kātaki, ka ʻoku haʻu ʻoku hala, tau fiemālie pē. Pea ka haʻu ʻoku tonu, tau fiemālie. Kae tuku ki he Laumālie ke ne toki fai fakatonutonu ʻo e moʻoni, pea mo e hala. Kātoa, kātoa, ʻa e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Sioeli, ʻa e palōfisai, ʻa e misi, ʻa e mata vīsone. Monūʻia ha Kalisitiane ʻoku ne maʻu e ngaahi ivi palōfisai. Monūʻia ha Kalisitiane ʻoku faʻa fakamanatu ʻe he ʻOtua ʻi ha ngaahi misi. Pea monūʻia ha toʻu tangata ʻo kapau ʻoku nau mata vīsone. Hapakuki vahe 2, pea ko e veesi hono 3. He ʻoku sio e vīsone ki ha taimi atu, kuo tuʻutuʻuni, pea ʻoku holi ke aʻu, pea ʻe ʻikai loi, kapau ʻoku ngali tuai, piki pē ki ai, he kuo pau te ne haʻu, ʻe ʻikai tuai. Ko Hapakuki e palōfita ko Hapakuki, naʻa na toʻu tangata tatau pea mo Sioeli. ʻOku ne toe fakamanatu mai pē meʻa tatau. ʻIkai ngata ai. Ko e ngaahi tuʻutuʻu, ko e ngaahi aʻusia eni ʻa e kau helohelo ʻo e Tohi Tapu. 1 Kolinitō vahe 12 veesi 1, Paula ia. Pehē Paula, pea ko e meʻa ki he ngaahi mafai fakalaumālie, ʻoku ʻikai te u loto ke mou mūnoa ai, kāinga. Kāinga Tonga, ʻoua te mou mūnoa mei he ngaahi tāpuaki fakalaumālie. ʻOua te mou ngahaha ʻi he ngaahi meʻa ʻosi ʻo e kuonga mo taimi. Ka tau fakatokangaʻi ange ʻa e fuʻu mafai, ʻa e fuʻu mafai fakalaumālie ʻOku ʻuhinga ki ai e ʻaposetolo ko Paula. Fuaʻa hono loto ke tau mūnoa. Fuaʻa hono loto ke ʻoua te tau aʻusia. Fiemaʻu ʻe Paula ke tau aʻusia ʻa e fuʻu mafai ko ia, ko e talatalameʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e palōfisai, ʻa e misi, ʻa e mata vīsone. Ko hono ʻuhinga, he ko e ngaahi ʻilo kotoa ko ia, palōfisai, ʻa e misi, ʻa e mata vīsone, ko hono fakapulipuli, ko hono tatala ʻa e pulonga, koeʻuhi kae hā pē ʻa mai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e laumālie ʻoku ʻi ʻitāniti. Pea ʻikai ngata ai, 1 Kolinitō vahe 12 veesi 4, fakatokangaʻi ange. Pea ko eni ʻoku tufa kehekehe ʻa e ngaahi kelesi. ʻOku ʻikai ke u kelesi tatau au mo Solo, ʻoku ʻikai ke kelesi tatau ʻa Solo pea mo Tēvita, ʻoku ʻikai kelesi tatau ʻa Tēvita pea mo Sione, ʻoku tau takitaha tufa ʻe he ʻOtua ʻa e kelesi ʻo fakatatau ki hotau ngaahi mafai kuo ne foaki kiate kitautolu. Pea ko e mahuʻinga ia. Pea ko eni ʻoku tufa kehekehe ʻa e ngaahi kelesi ka ʻoku taha ai pē ʻa e Laumālie. Ko e Laumālie ko ia kuo ʻosi tō ai e talaʻofa. Kaveinga ia ʻo ʻeta tēpile fakalaumālie he ʻaho ni. Pea ʻikai ngata ai, Loma vahe 10 veesi 13, he ʻilonga ʻa ia ʻoku tautapa ki he huafa ʻo e ʻEiki ʻe fakamoʻui. Solo, ko e matavaivai ʻo e toʻu tangata he ʻaho ni, ko e ʻikai ke nau fakaongoongo kakato, ke fakaongoongo kakato ki he Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e taimi ko ē ʻoku fai tuʻutuʻuni ai e ʻOtua ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu. Ko e foʻi taimi ko ē ʻoku fai tuʻutuʻuni ai, ko ʻetau tautapa atu pē heʻetau fiemaʻu, tali lotu e ʻOtua. Kemo pē, tali lotu e ʻOtua. Fanongo ki he lau ʻa Loma vahe 10 veesi 13. He ʻilonga ʻa ia ʻoku tautapa ki he huafa ʻo e ʻEiki ʻe fakamoʻui. Mo e moʻoni, meʻa kuo tau aʻusia he Kalisitiane kotoa pē. Tangata Kalisitiane kotoa pē kuo ne ʻosi aʻusia ia ʻa e foʻi moʻoni fakapulipuli ko ia. 2 Pita vahe 1 veesi 21. He kuo teʻeki siʻi ke ʻomi ʻe ia ha palōfisai ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e tangata, ka naʻe lea pē mei he ʻOtua ha kau tangata ʻi he takina kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Talamai hena ʻe ʻaposetolo ko Pita. Ko Pita ena. Talamai ʻe Pita ia e meʻa. ʻOku teʻeki ke ʻomi ʻe ia, ʻoku teʻeki ke ʻomai, ke aʻu mai ha palōfisai, pe ko ha tuʻutuʻuni ki he tangata. Ka naʻe lea e ʻOtua ia he kau tangata ʻo takina. Ko e foʻi lea ko e takina ʻoku hangē ha meʻa kuo punakaki. Takina kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku pehē e kakai ʻoku nau takina ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku puleʻi kinautolu he Laumālie. ʻEnau moʻui, honau loto, honau ʻatamai, ʻenau lea, ʻenau laka, ʻenau ngāue. Ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai e talaloto ʻa e ʻaposetolo ko ia ko Pita. He kuo teʻeki siʻi ke ʻomi ʻe ia ha palōfisai. Teʻeki ke aʻu mai e palōfisai, ke tau lea fakapalōfisai, ke tau ngāue fakapalōfisai, pea ke tau kikite. Teʻeki ke tau aʻu ki he tuʻunga ko ia, kuo fai tuʻutuʻuni ʻa e tangata, ka naʻe lea e ʻOtua ia he kau tangata ko ia, pea makatuʻunga ai ʻenau takina, ʻo liliu e moʻui mei he kakano ki he laumālie. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Hapakuki vahe 2 veesi 3, mahalo ta ʻosi lave ki ai, pea ko ʻAisea vahe 1 veesi 1, ko e vīsone ʻa ʻAisea foha ʻo ʻAmosi, ʻa ia ʻoku kau ki Siuta pea mo Selusalema. Naʻa ne sio ki ai ʻi he taimi ʻo ʻUsaia, Siotame, ʻAhasi pea mo Hesekaia, ko e ngaahi tuʻi Siuta. Fakamatala hangatonu veesi 1 pē. ʻIkai ke toe fakapulipuliʻi. Ko e vīsone eni ʻa ʻAisea. Ka ko e fehuʻi ki he kakai kuo nau maʻu e maama mo e tōketā he Tohi Tapu, ʻoku anga fēfē? ʻOku anga fēfē hoʻo fakaʻikaiʻi ʻa e meʻa kuo tohi ʻi he Tohi Tapu. ʻA e mahuʻinga ki he tangata kotoa pē ʻoku ke maʻu e mafai ke palōfisai. Tangata kotoa pē ʻoku ne maʻu e mafai ke misi. Tangata kotoa pē ʻoku ne maʻu e mafai ke matavīsone. Ka ʻoku fou ʻi he tui. Kapau ʻoku ʻikai ke ke tui ki ai, mahino leva ʻoku mate hoʻo tui. Pea kapau ʻoku ke tui ki ai, pea mahino leva ʻoku moʻui hoʻo tui. Pea ʻikai ngata ai, Solo, koeʻuhi ko e talaʻofa, ko e kaveinga ia ʻo ʻeta tēpile fakalaumālie. Ko ha ongoongo kuo tau fanongo ai, pea toki fakamoʻoni ʻoku moʻoni. ʻA ia naʻe tomuʻa tala. Tomuʻa tala mai ia ʻe he kau pēteliake, mo e kau palōfita, mo e kakai mei he Fuakava Motuʻa, ʻe hoko mai ʻa e Mīsaia ʻi he sino falengamamahi, pea ko e pilikimi, pea ko e pilinisi ia ʻo e melino, pea ʻi hono uma ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Ko māmani mo hono ngaahi puleʻanga, ʻoku longoaʻa Tonga, ʻa e puleʻanga Tonga he ʻaho ni. ʻOku longoaʻa ʻAmelika he ʻaho ni, ʻoku longoaʻa Palesitaine he ʻaho ni, ʻoku longoaʻa māmani, ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻoku nau lolotonga longoaʻa he ʻaho ni. ʻOku makatuʻunga ʻenau longoaʻa ko ʻenau taifie māʻulalo ke nau fanongo ki he pilinisi ʻo e melino. ʻA ia ʻoku pehē he punake, pea ʻe ʻi hono uma ʻa e ngaahi puleʻanga. Mahuʻinga, hoko mai e Mīsaia ko Sīsū Kalaisi, he ko ʻene hoko mai ke haʻu ʻo hiki ʻa e puleʻanga kotoa pē ʻi māmani, koeʻuhi ki he tuʻunga ʻo e ʻilo ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ʻOtua. Talamai ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 14 veesi 26, ka ko e Taukapo ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau mai ʻe he Tamai ʻi hoku hingoa. Ko e tokotaha ko ia, te ne ako kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē, te ne fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē ne u lea ʻaki kiate kimoutolu. Ko e uho ia e talaʻofa, ka ko e hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea toki talamai leva he ʻaposetolo ko e pēteliake ko eni ko Sione. Talamai ʻe Sione vahe 14 veesi 26, ka ko e Taukapo ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ia naʻe hoko mai ai. He ko e lea taukapo ko e lea falehopo. Ko e nofoʻanga ia ʻo e halaia mo e malaʻia. Ko e nofoʻanga ia, pea ko hono ʻekeʻi ʻetau totonu ʻoku fai ia mei falehopo. Talamai ʻe Sione vahe 14 veesi 26, kuo hoko mai ʻa e Mīsaia, ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia e Taukapo. ʻA e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e fetongi huafa ia ʻo Sīsū. Ko Sīsū pekia, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni toetuʻu, ʻa ia ʻe fekau mai ʻe he Tamai ʻi hoku hingoa. Ko e tokotaha ko ia, ko hono fatongia ke akoʻi kiate kitautolu e meʻa kotoa pē. Pea ʻikai ngata hono akoʻi, ka te ne toe fakamanatu mai ngaahi meʻa ʻoku ngalo mei heʻetau lau e folofola ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ko e ngāue ia e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene hanga fakamanatu. Akoʻi, fakamanatu kiate kitautolu e meʻa kotoa pē naʻe leaʻaki ʻe Sīsū Kalaisi lolotonga ʻene ʻi māmani. Naʻe pekia ʻa Sīsū, pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, pea ne toetuʻu, hili ʻa e ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40, pea ne hāʻele hake. Hili ʻa e ʻaho ʻe 10, pea hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he loki ko ia ʻo e Pāsova, ki he toko 12 ʻo fakamoʻui, mo fakamanavaʻi, mo fakakofu ʻaki kinautolu ʻaki ʻa e fakamoʻui. Ke nau hoko atu ki māmani ʻa e fatongia ko e malangaʻi ʻo e ongoongolelei. Pea ʻikai ngata ai, ka tau hoko ko e ngaahi pou tuliki ke fakamoʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi māmani. Ko e ola ia ʻo e talaʻofa, kuo hoko mai ko e fetongi ʻOtua ia ʻi he vā ʻo Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻOtua. Mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi, naʻe ui ia ʻe heʻene Tamai ke hifo ʻo fai hotau huhuʻi, pe ko hotau toe fakamoʻui. Pea hoko mai e Laumālie ke feohi tuʻumaʻu mo kitautolu. Pea ko hotau kuonga eni naʻe lea ki ai Sioeli. Ko e ʻuhinga ia e kaveinga ʻo e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Talaʻofa ʻo e hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ngaahi talaʻofa kotoa ena kuo ta fanongo ki ai ʻi he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Kae kehe, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, kuo mou afea ʻa e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole atu ka ʻoku ʻi ai ha lea matatuʻa pe lea tōkituʻa, fakamolemoleʻi au ʻi he huafa pē ʻo e ʻEiki. Fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa pē, ta kauhala kehekehe. Ka ko ena e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni mo hono kaveinga ke faʻo ia mo kumuni ki heʻetau moʻui, koeʻuhi ke tau fononga mo ia ko e kāpasa ki he moʻui taʻengata. ʻOfa atu Solo kiate koe pea mo e polokalama Viponi, ʻofa atu ki he kāinga Tonga kotoa pē, kau tatau atu hē, koeʻuhi ki he polokalama ka hoko. Tuʻa ʻeiki, ʻofa atu. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu he lave lelei ko ia ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga ʻi he kau mai ki he polokalama ko ia ʻa Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakaafeʻi atu kimoutolu he taimi tatau pē uike kahaʻu ka mou meʻa ā.